Ma bi xêr, ma bi xêr, şar ma û erciyayê ma bi xêr. Şarê Zazon ma bi xêr. Şaro delal ma bi xêr. Şaro kohon ma bi xêr. Şaro bindest ma bi xêr. Şaro go ehnd hezar ser yo zono kuek daw cuyeyîş, diyar dumarê çêm Dîcle û Firat û çêmê Munzur la xwu nehesîya, ew şaro go hetonê key in zon pawit ard ina ruej û ina ruej iz kotî dim inî zonê xwu ya, von ma zonê xwu bidi cuyeyîş. Ew şar, merheba. Şima xêr amê, selamet amê, saro çimon ser amê. Şar ma ezîz, şima zon êr program ma, meyman program Gaxon TV, Fahri Ergun Xoca o, o honc Sarcon ra Sar Der, Serdar Sar Der meyman ma Mehmet Kaya o, ew iz hela bîn ika yen program. Sifte ku ez tor meymanon xwu ya merheba bikir. Îsmaîl Baytemur ina verima peyîn yo şîrê xwu ya newî esta. Ez hes kena eya şîr sifte neşir bikir, şima eya şîr sîyer bikir, yon zî guştarî bikir. Eya pê ma program xwu ganî berdewam kên. Mepers keko, mepers. Zêr vêşayo, bar giron o ez. Eywunê mîrdalpên kederyo elêm. Dej rêjen nequrê qelemê mir, şaîr o ez. Xec desti Sîyehmed, kec dima dewrêş. Aqilaşnen vora serdin, nîyecêmdyon. Adîr xwu di veşen, kuera şin. Pêrîn verd, filîk kuertew ez. Mepers keko, Elîşêr û Zarîfa, Yado Têlî we nîdarîyên girûn. Mîyûn palaxi ra donarîye, çilê guzligûn Rençber Ezîz. Mepers keko, mepers. Mepers, têramek derdûn. Qunciko tarî di monen, leto vêşayê kijik mîrheyen. Çimûn Evdalî ra vînen çerxê felek, tem ho cîyeryen, Îsmal o ez. Mepers keko, mepers. Ça ra dest pê kir, sera bêrz, dêj Husên zîl don xweri ra. Kerbela ra wet, mêdon Xarpêtî dêrzyen pîyeser sêkuêlyon. Qelem dîyen ata, sêr vîyerên emir ra demid. Mird nîben zulm, Husên îz cir kên serbar. Wirzen we buek comyerdon, rumen kulsî ser, weta don celad. Uca di vajyena qalê comyerdî. Însonîyet binid munen, hemaz û tim. Mepers keko, mepers. Hewê pakê yen, way dîyena welê mi. Hona nîşin adîr yin munen, munqalê mi di vêşen, şaîr o ez. Terêsîyê ver çot nêben, gilê mazêrî yo ez. Teqen kul mi yen zon, helbestwan o, şaîr o ez. Mepers keko, mepers. Helbestwan o, şaîr o. Maşallah. Helal bo, helal bo. Şima xêr amê, Fahri Ergun Xoca, ti xêr amê. Xeyrî mîyan de bê, şewa şima weş bo. Temaşekarê ma pêro xeyr amê. Şoyê şima zî umrê îna derg bo, bi kêfweşeya ravêro. Ziwanê xwu boka xwu vîra nêkerê, ziwanê xwu vinî nêkerê. Xeyret bikerê, wa ziwanê ma vinî nêbo. Ziwan vinî bo se daha pey de nîno, pey de nîno, ne perana erîneyeno, ne torpîla yeno. Qetîyen pey de nîno. Tarîx de bol ziwanî bîyê vinî. Êk asenê Lazî, Çerkezî, ê bînî pêro bî vinî. Zazayê ma hendi bênefsî nêbê gerek yaw. Ziwandê xwu rê wihêr bivicîyê gerek. Homa şima ra razî bo, Macîro bira. Şima xebata xwu weş danê. Şima ez taqîb kena. Heme ca ra şima rê karê şima zor o, zehmet o, sifte o. Ê xortê zey şima çinê bê se, tabî ki ziwan beno vinî. Înşallah ziwanê ma do vinî nêbo. Ziwandê ma ra mevacê çîyê nêbeno. Homay ma Zaza ardî dinya, ziwanê ma da ma. Yanî emrê Homa yo. Ayet de vano, "Her dil bir ayettir." Quran de yazı keno, "Her dil bir ayettir." Sirat Köprüsü'nde herkesi ana dilinden melekler sorgulayacak. Sirat Köprüsü'nde pers kero vaco, hele bê ewtîya guna û sewabê xwu vacê. Ege ti vacê "Ben Zazaca bilmiyorum" se o do payê to ro do berzo ortedê cehennemî. Yanî ti hewna ziwandê xwu rê wêr nêvicîyayê. Ê tabî ziwan vinî kerdişî rê sebebî bol yê. Ziwanê ma çi rê bi vinî? Qey ma ziwandê xwu ra hes nêkerdme? Ma û pîyê ma mi va ziwanê ma vinî kerê? Nê. Hukmatî va Osmanlî xilîya tepîya, Osmanlî faşil bî tepîya. Bütün ulus devlet nameyî naye va, Tirkîye de herkes Tirk o. O ki Tirk nîyo, o do Tirk bo. Ya Tirk bo, ya sirgûn bo, veyaxut de esîr bo, bindest bo. O riştî asîmîle kerdî ma, mektebê ma ya kerdî, xocayê ma pêro elifbaya amê, elifbaya neweya pêro kerdî cahîl, eskî yazî, alîmê ma pêro bî vinî. Medreseyê ma, xocayê ma, milayê ma, alîmê ma şewê de bî cahîl, şewê de. Ya, tepîya nameyê dewandê ma virnay, nameyê sûkandê ma virnay. Ziwanê ma kerd qedexe, kerd yasax. Mektebî abîyay, sewqîn fina helal bo ma rê, ma înat kerd, ma ziwanê xwu domnenê. Homa nê gawira ra razî bo ke no Facebook, WhatsApp, iletişim, sosyal medya vet, ma yê pê de resenê pê, înşallah ma do sayedê nê iletişim ya û sayedê xortandê binefsana, keynandê binefsana, qîmet ziwanandê xwu zayana, welatparêzana, ma do ziwanê xwu vinî nêkerî înşallah. Înşallah xoca ercîyaye, ti him weş qal kerdo, şaîro ercîyayo bi qedr û qîmet, bi emir 74 serre yo. Humay bi ini zono delalî yo. Eka hima mordimê sê cenabê tu hima cuyênî, hakîmî zonê ma yê. Ponc şeş kitabî nuştê, emir yin derg o. Ey seba semêdê gencanê ma, kênanê ma bibî mîsalêkî ver çiman û moralêkî berz. Ez wextono kesayetê sey cenab tu vînîna Fahri Ergun, moral mi des qat beno berz. Ez yina xwu, ruh mi ben newi. Ez xwu keno newe, ez sego ez vaj ez şîye jo mekteb, yo medrese mi newe ra dersê Zazakî wend, aw qede pê keyf mi yen. Ti xeyr amê reyna zî. Nika ma xeyr ameyîşê Mehmet Kaya Başkan bikirî, ew Sarcon ra ewro mêmanê ma o. Mehmet Kaya, ti xeyr amê. Xeyr mîyan de, merheba şima. Merheba, çimon ser, tîya ra hetonê Sarcon a delal, vengweş, namûdeng, selam û kilam. Aleyküm selam. Aleyküm selam. Mehmet Kaya, embazêk nizon ez vajî sifteyîn, sifto ke ma sohbet xwu bike, Mehmet Kaya xwu serdar Sarder o. Sarder yanî dernegê Sarcon. Persa verîn ek çi vajî rê, siftê ra ti semê Farî Ergun o û semê Sêrwonon ma vatê tu ese, keremik. Semê zona ina xebatê yin zaf êrceyî ya, zaf qîmetlî ya. Semê ine ya û inî serron id hotey küsür ser û semê zon xwu ya ona xuwat, ona zerreyî bivêş, ona qedî înson biv, ma zaf pê kêfweş bên. Ini mar ben yo çî rind yanî, yo çî dilal. Ma hema binê gênc, hema qij ma zî est. Ona qede yanî herindê babî ma do. Ona qede înson mon ma bib se, înşallah ini zon ma ver şen. Belê, ti reyna zî xeyr amê. Xeyr mîyan de. Mehmet, Serdar û erciyayê çî, Serdar dernegê Sarcon çond serr o nîya ro, çond serr o esta? Dernegê ma 2003 nîya ro, 2003. 2003. Ê, 2003, 2003, ma tirkî zî vaj 2003. 2003 nîya ro, bî 18 serr o esta. Ina derneg, roneyîş yey ma hot hebin nê ro, ey hot hebin ra yew teniz ez a. Tirkî tira von kurucu üye. Derneg iz ey non ro, ey önemli yanî. Ey o wext ra heto inke ma ey mondî, ma inke het serdarî kî, cuwa ver iz ma üye yê, ma yardımcı, welhasil, bî 18 serr o ma nik mon nî gurî de. Belê, Mehmet Serdar û erciyayê, ika ez heq vatî bidir Farî Ergun û erciyayê, xoca û erciyayê, la sifte ez musadê şima ese, meymon ma ez pîrû pîya silom kên, ez bêşkê nameyê yin şima r biwonir se, zaf rind be. Etya sîstemê lîste şen cuar, yo bine wa çima bigir se, kom ay ma sîyer kên Fatma Dalgıç, anika ma sîyer kena Almanya ra xeyr ameya. Mehmet Valî Topan, o ma sîyer ken, ez xelet nîyeb Xarpiyet ra xeyr amê. Silom kên. Salih Bigüş, ha ma sîyer ken, xo şar Sîwerek o. Ama eg haw Sîwerek do, haw Sêwrek do, yon zî hanuk Îzmîr do nizona, Îzmîr di nişen roye. Cemîl Boltay, ew ma sîyer ken, von şon şima weş bi xeyr amo. Bakî Aydin, ew ma sîyer ken, von şon şima weş bi xeyr amo. Captîn Zaza, ew ma sîyer ken, von ziwanê ma Zazakî, zona ma Zazakî, şarê ma Zaza, ma Zazayî, inê embaz Talîşî, Talîş, kera hetonê welat Talîşon silam û kilam, ma zî yê xo Zaza zonê, heqeten Talîş û Zazay sed ra hotey zon yin sey yobînon o. Xeyr amo. Emîn Sirac, embazo ma sîyer ken, xelet nîyeb Ewropa ra xeyr amê çimon ser. Selom yê est, mesaj yê est. Ahmet Karakoç, ew ma sîyer ken çimon ser amo. Zerweş Deza hanuk Okryanî ra ma sîyer ken, ser çimon amo. Ehmed Sarı hanuk Sarcon ma sîyer ken, şon tu weş ib. Ceyhun hanuk Konya ra ma sîyer ken, şon tu weş ib. Kaleng hanuk ma YouTube ra sîyer ken, Zaza Talîş, wiz, ew selomon şawen, şon tu xeyr, tu xeyr amê. Elî Meymandar, vervatê Deza Par, edê Ewropa, hanîk ma Ewropa ra sîyer ken, xeyr amo. Şaîro ercayê Yusuf Sarı Xoca, hanîk ma Çolîga Rengîn ra sîyer ken, xeyr amo. Ferhatîn Akdağ, Hacî Ferhatîn Akdağ, o Sarcon ra ma sîyer ken, silam û kilam, xeyr amê. Pîroz mesaj xo est, mi ke namê kî, ey namê, şima reyna xeyr amê. Feyzî Özçelik ma sîyer ken, Sarcon ra xeyr amo. Fahri Ergun, ez hes kena tu ma rê yo şîr biwonir, şîr, kom şîr hazir a, ti eşkên ma rê yo helbest şîr ma rê biwonir xeyr xo. Ezber wendiş ra zîyade, yanî ma hemin bikerê. Kitab ra biwanê, kitabê mi estê vira, ê ke ana ra, mesela tayn önemli estê, ziwan vinî bo se. Yanî ziwanê ma vinî bo se, do se bo yanî. Çirê vinî bo? Bêrê, ewro ma biramê na dijmeney ser. Xo ver şanê vecê welat ra teber. Vêşî nê, hendê dadesî ser bişê ma damiş bê se eger. Na dijmenî ma do welatê xo ra vecê pê kiştiş. Ma do şarî resê, hewna ravêrê, heyfê serrandê vinîya bigîrê. Zazayo ke erdo yo, destê ci perrê, pêro pîya bivînê ma do se kerê. Bewnî ma çi hal dê, finê bizanê. Zazakîda xo ya ma yê wendiş nêzanê. Dinya alem xo rê kewto dûzanê. Ziwano beno vinî, dezayê mi nay rind bizanê. Dewre ameyo sûke qay bîyo tirk. Tirkî qisey keno, tenê beno mird. Tew ki memûr bo se hendi beno gird. Pêrdê xo ra şermayeno vêre gird. Pêrdê xo ra şermayeno. Ziwan vinî bo se ti zî vinî yê. O ereb o, tirk o, rûm o, ya ti çiçî yê? Kanî çerkezî, lazî pêro vinî yê. Ez vana qey ma dimlî hendi bênefsî nîyê. Na zî kes xurbetey de maneno, welatê xo bêrîya welatê xo keno, qayîl o xeber bigîro welatê xo ra, ama senî bigîro ke ancax hewra ra gîno, hewra ra. Belê. Qayîl o kes xo rê bivicîyo teber, bigîro hewra ra, welat ra xeber. Şînayîya mi, şênayîya mi. Danê mi rê ziwandê renga ra xeber. Şînayî esta se benê tap tarî, winî pirûzinîyê kewnê çi halî. Tew mi nêweynenê, benê kelgirî, rijnenê herûnda hersa yaxerî. Şênayî esta se sip sipe benê. Dûrî nêkewnê, vera mi yenê. Rişenmê hilmê xwu eyn mi lêsenê. Pêşênê mi ro hewrî mi de serweşînî kenê. Ganê mi beno germ û şenik, kêfê mi yeno ca, zeke nişta hêlik, hêl bena, hol bena, hewr nêşok hendok, malê dinyayî mi çim di beno metelik, welat ra hewra ra xeber gîna se. Bî didi. Belê. Heyran Homay tu. Hoca. Zaf meymonê erjîyayî est. Mehmet Tuzin Hoca zonê Zazakî ser. Aleyküm selam. Aleyküm selam. Mehmet birayê selam. Ew Mehmet Hoca vercê elçîyê Tirkîye ê Ewropa ê tevêre bû. Merdimo zaf xebatkar û zonê xwu ser zî cuyeno. Eger ew biwaştênî têna bi rindê ku kapîtalîzmî de esta bicî, êr ew dika Dêrsimî de nêbîyo. Xebatkarê xizmetkarê zonê dadîyê xo, ew ma sêr keno, silom keno. Honcî merdimo ercîyayê, şaîro delal, şarê Palî, şarê suke, suka kihon, sukê Zazon, paytext Zazono verîn. Mahmud Ataş, Mahmud Ataş, anuk ma sêr keno Xarpêt ra, xo şaîro xo ercîyayo, silomê ey estê. Oncî ma vac sermonser, Serdar Dezapar, şarê Çolîg, şar Çolîg ra, Silêman Ertuğrul Xoca ma sêr keno, sonra embazê bînî zaf estê. Ez pê de ameyim bonirê, înşallah. Vacêrê, ti ika ma ra kam şîr vanê? Biwanê, biwanê. Ê, kerem ke biwanê, he? Vayo kurro serdî ano, payîz qedîyêno vano, zimistano zalim yeno, niçara rê xeber dano. Wesar ravêrd pelpinca ra, amnanî merdim germa ra, payîz heft gefta vêreno, zimistan aseno ma ra. Menga çilî serd û pûk de, karê çin yo dew de sûk de, werd û qûtê ma kemî yo, çareyî ma rovit de. Panc wextî nimazî kenê, halê xo hewaleyê ci kenê, bê ewdaz linge nêerzenê, oyo ke parse nêkenê. Roc 70 fin rizq, roc 70 fin rizq wazenê, hezarana tizbey ancenê, çiyê nêbo, nêvirazîyo, rizqê ma kemî yo vacenê. Karê meke, duay bike. Xo metewne, tew melaqe. No guna yo, nay nêkena, hesabê cennetî bike. Mi vatê qey şîtey keno. Mi dî aqil hend weno. Nê winayîna şar zanê, girêdano axur keno. Nîna dest de bimanim se, kurdo zano eg vacim se, nêwanim, nêecibnim se, koleyim aya nêbim se. Gere bîheqî biwanim, dîrê ziwana bizanim, şopa serkewta biramim, nêtersim xwu piro şanim. Dozkarey germ û gêj kerim, çorşmeya serî berz kerim, kamik ma pey de verdano, arê bim ci zey xo kerim. Pey de mendeyê verêna, bi serrana zeydê ma va. Îna zî va no qeder o, qay rojê sire bêro do ma. Xocay vanê tim bipawê. Xocay vanê tim bipawê. Qûla ra çiyê mepawê. 90 serro ma pawenê. Newayna da ma bipawê. Gawirî tew nêtewenê. Hendo kestê tim kêf kenê. Madama ke nêtewayê, cinnetî zî heq nêkenê. Ma îna ra aqil yê se, îna axmax vînenim se, Îslamê îcadê nêvet, Tirk ma îcadê vecim se. Biwanê, heyra biwanê, qîmetê wextî bizanê, bigirwêyê, elde kerê, soxînî wexta rind anê. Bê wendişê ma çareyê ma çin yo. Belê. Xoca ma yo binatî don ci, yanî yo mîyonîn don ci, ara donî ci. Ma heq vatî don, Serdar Mehmet Sarcon ra, ma çi pers ma ê, ma goştarey bikerê. Pê ez hes kena tu ma rê vajê mi hewnî dîyo, hewnî, hewnî. Ha. Anladım, anladım. Vîro kotî bi ya. Heyra Allah ettim. Hetanê, Hetanî Mehmet, Serdar Mehmet, perso ma cewab bide. Tamam. Ti hes kên mîkrofonê xo zî bigîre, koca ercîyaye. Mehmet Başkan, Serdar û ercîyaye ti xêr amê reyna zî. Xêr mîyan de. Serdar Kaya, wero hela bîn va 18 serr o dernegê şima esta, yanî. Nê. Hetonî ke şima çond rey kongre kerd? Ma kongre durumî ma ona, sifte ma newe wextik viraşt, ma di serr id hêk kerî. Hêna ma 2006 id ma tuzugê xo degiş kerd, ma nare kerd hîrê serr id hêk. Yanî sifte di serr hêk, hêna hîrê serr hêk, o yo zi hem olağan kongre est, hem olağanüstü est. Yanî ey zi torik se, ma 12 heb kongre viraşt yanî. Şima kongre olağanüstü Zazakî ma von lezîn, lezîn, lezgîn yanî lezîn. Kongre lezîn şima çond rey viraşt? Kongre lezîn ma di rey viraşt. Belê, eka ina bîya çond verî mo yanî çond rey o tu bî serdar, serdar? Ma, mi ez 2015 ra serdar a. Yanî ez kongreya lezîn ra ez ame, ma zon ca verda. Enona pê hin mi guret, û eya pê 2015 ra mi guret, hetonî êr bî hîrê rey may, hîrê dönemo may bên rîye ra. Bî hîrê dönem, hîrê rey ti serdar î. Ê. Pekî serdar û ercîyaye, tu ya ver serdar dernegê şima verîn kom ib? En verîn nîyo, mina ver Elî Yildiz ib. Yanî verîn ra binatîn kom çond heb serdar bî, eno ti eşkên xêr xo vajê? Ez eşkena vaj ama eger si, yanî, name vatiş hen gerek nikense ma mevajiz ben. Era bilko ey înson vay nefretî name. He? Nê, Serdar Ercî, ti yanî mesela eleştirî, yanî lemê xo nêkên, ti xo, ti dî mesela ma vaj partîyê ma Dezapar. Sifte ço hat nîye ro, serdar verîn kom o, ne eşkên vajir yanî. Nê, ti dî pê, hela ke name va, aw merdim, qarşu merdim eşken yo heq yê yen vatiş yanî, era. Tabî ma hela bî mi tu ra va, ma hot hebin ina viraşt. Inî hot merdim, tirkî tira va kurucu üye. Hot hebin viraşt, serdar ma verîn Mehmet Günay. Mehmet Günay cîron tu, yanî Xeşûg id yaşamiş bîn. Cuyên, îja cuyên. E, îja cuyên. Belê. Pekî, ena Mehmet a pê lez ma vajê. Ma lez lez şî se, çî, dernegê şima, yanî serdar, hetonê inkey çi gurî kerd, dod? Ha. Dernegê ma zaten en sifto verîn amaç yey, yanî kültür derneği. Qey cey xwu id, erd xwu id, mon qom xwu id, kultur xwu, urf adet xwu, tegêreyîş xwu, cuyeyîş xwu vîn mek, biz qijon xwu sirasnişkerdiş yanî. Qij yin bizon ini memleket id, ini waron id, ina do id, ini çevre id, ini însonon ona qede vêvi kerd, ona qede cuyey, ona qede rizq xwu dima gêrey. Yanî en çî mo pîl aw, yanî kultur ma bid heskerdiş û bid musneyişkerdiş. Yanî ma bimus, ma qij ma bizon, inî pîlo ma çi qede vêvê xwu kerd, çi qede gurê xwu kerd, çi qede pîlon xwu tor têgêrey, tor qijon xwu ya çi qede guri kerd, veya qij xwu inî çî çi qede musna qijon xwu, veya zerrey aw kîd, wextik vêvi bi, tu dî kultur ma de est, vêv yina aw kî, çi qede tey cuyeya, her çî ona yo kültürel değer ma est, eno em sifte inî xwu vînkerdiş med, yoz eda pês, ma zaf waron xwu ra hes kên, semê waron xwu ya ma festîval kêr, ma hot heb kêr. En son yo festîval ma, ma hazırlığı xo ker, ma her çî xo ker, fakat yo güvenlik gerekçesiyle nibe, ama ma awiz viraştê xo, her çî xo, ma çik ma ait ma, ma kerd. Yanî ma xo ser kerd, ama aw ko tibêr ma, aw hin ma qarici nibîn. Inî gurê pîyer kerd, o cuwa ver iz honc semedê inî çîyon ma ya, inî festîvalon ma, yanî folklorê ma, ma zon emi kerd, itya yo ma sey tu îşte folklor ra pê, ew pê zonên, tiya no 10 heb ma z gurêt, yo folklor kerd, festîval de o folklor göstermiş kerd. Îşte qatix ma, gêrmê ma, pendîr ma, run ma, inî çî ma pîyer ard sirasneyîş. Belê. Serdaro erceyê, mesela ti zon ki, cenab ti zon, ti xo mehlê mi, yanî embazêk nizon bizon, Mehmet Xoca mehlemtêz kerda. Eke ew pawen honc mesela görev bigir, mehlem o, yanî roşna berê şarê ma o, yanî aydınımızdır, roşna ber. Mehmet Serdar, ti zon ki mesela ti dî kar û gurê dernegon, komelon, binê sêr tarîx, dew, coğrafyê ijey, kultur ijey tu yo bine arzon. Tabî ki dernek eynî wext diz urf edet pawê. O arşîv non ri, kitabon on pîyeser, çi lazim kerse tor muxtarona, itya ija ew guro, ew qisimî tu va festîvalon non ri. Sobna zî mesela ma vaj, şarederî Depî, Xarpêt, semê dernega, itya nat wet, sobna ma vaj tiver ra, Ewropa ra, itya nat wet dernek, heq dernek çi yo, dernek çi gurib bikir, çi kulturel yo faaliyet ruener, kom ra paşt gina, kom federasyon ra paşt gina, kar û gurê dernek xeylek ê. Ini dereqê dernegê şima çi xebat kerda mesela hetonî key? Dernegê ma sadece ina yo konfederasyon esta, ija yo semê Tarix Sarcon a yo çî viraşt. Ija ra îşte inî dojîyon ma pîlon, inîyon ija roportaj daw ci. Ija yin inî roportaj ma sey yo tarix, yanî birincisi Abdülkadir Sarı, ondan sonra rahmet İsmail Aydın, inî merdimon eynon id qal ker, Hec Nureddin Sarı, inî merdimon tê qal ker, va tarix ma, Sarcon ma itya ra amê, itya ra şî, ma filon ca vinît. Eno qal ker, en son yo tarîx ma ni yo kitab Palo kitabî est. Palo Nüfus ve Toplum Yapısı. Ni kitabî de Sarcon vîyeren. Etya ez eşkena ya ço hekî ini seron, ini 1841. Yanî ini resmî yo emir. 1841. Belê. Semedê nîya derek Sarcon binê çî nuşt. Çi behs ken, yo binê zaf. Neşna sadece ew tarix id camêr têna umaret, cinî numaret, camêr heta yo camêr no serro ew umaret, yo camêr çer serro ew umaret, o toplam yin 78 merd. 73 heb, 73 heb camêrd, o kî olarak ez 21 kî yo. Yanî tarîxê etya nizon yen wendiş, Sarcon 21 kîye yo, ini 21 kîye 73 merdim est. Yanî çer serre ra big hetonî 70 serre merdim est. 70, 80. Belê. Pekî, cinî numartê, yanî namê yo tek cinî ca nêvîyereno, cinî. Cinî tê çin, camêr têne. Carmê şî carmîyedon umaret tu von yanî. Yanî giz von, ma wax von semed eskereya von camêr têna umaretê. Ela esker çer serre çanê bu, ew raşt nîya, xîlaf a yanî. Wellahî en zura raşt a, çer serre est, ponc serre est, no serre est, 10, 12 aqilê est. Hetonê 70, 80, 90. Belê, pekî, Serdaro ercîyayê, Îca mesela ey nameyê carmêdon o êst. Ey nameyê ti eşkenî û di heb nameyê inkey çinîk ma ra vajî, nameyê çi qide êst? Nameyê carmêdon? Namê ez şima r bon tiya. Îtya mesela namo verîn Abdoğlu Yusuf. Îtya Emin Yizdağ orta boylu, matruşlu, 35 yaşında. Diğeri Ömer, Abdoğlu Ömer. O da orta boylu, matruş, 30 yaşında. Yanî namê ez ey zona, Serdar û Ercîye. Namê cîyay estî, mesela ti dî Sarzonî namê Tem est, Qem est, ona namê ti dî ona taze ya. Îtya ma yo tene Hendoğlu Nebî. Nebî. Mesela Dirboğlu, Dirbon, ma tira von Dirbon, Dirboğlu Hasan. Yanî namê pî dêmaga Dir bû, yanî Dir yo namo namê pî, he. Mesela Osmanoğlu Hüseyin. Belê. Mesela Musaoğlu Süleyman. Mesela Kaloğlu Sinan. Kaloğlu. Mesela vun ki Kalon. Kaloğlu, Kal. Mesela Serdar û Ercîye çîyo zaf muhîm Kal. Mesela Kal yo namo orîjînal Zazakî yo. Sîn iz o qede. Kal key Sîn. Key Kal Sîn. Dircaoğlu Timur. Ma sera Dirya, Dircaoğlu. Haydoğlu, Haydoğlu var. Ahmedoğlu var. Peki, belê. Serdar Ercîye, etya yo daha pers est, ez eno tu persek ma agir ser şîron binê. Wey ma Fatma şarê Dêrsim a, anîka Ewropa ra ma sêr kena, silom ye est, vona dernegê şima aze, yanî üye. Cinî est, çok etyen cinî est. Cinî ma aktîf inkey çin, pasîf est. Pasîf est, aktîf nî. Qey aktîf nî? Aktîf nî, qey tey sebeb est, inkey sebeb binê dêrg, inkey ma tiya vaj, inkey halî hazirda aktîf çin ama pasîf est. Yanî, belê. Berxudar semê ena cewaba. Yoz, vizêr perê şima binê kitab, kirtasîye ardê wendexwonon, yanî öğrencilere, wendexwonon. Ma de telabon. Talebe binê erebkî ma von wendexwon. Neyse, ma vaj, etya yo pers esta, Ehmed Sarif o hewzo Sarcon ra von, von, ey wendexwonê şima kitab deftêr dey ci, ey von Zazakî wonên yo Tirkî wonên. Tabî cewab na pers bellî yo. Yanî wa o embaz mevaj persê mi nêpersî, ez ya persina. Yanî zaf yo pers diye asla mi. Tamam. Belê. Belê. Pekî, Serdaro Ercîya, eke ti yo bine ara bici, benate bici, ma yê bo Farî Ergun Xoca ma ra von, hewnî dî, hewnî. Tu nêben wa vaj, ez sadece yo çî vona, ma yo sernome virazên, sernome Elî. Ma pers ma dom kên, ma binê yo şîr bid benate, wa miletê ma binê zon xo ra şîr ser çî bik. Tu nêben. Tamam. Reyna zî merheba şaîro ercîyaye, Farî Ergun Xoca. Mi hewnî dî, hewnî. Ti mîkrofonê xo ake, mîkrofonê tu akerde nîyo. Farî Xoca? Ha, anika bi. Ehe, tamam, mi hewnî dî, ti xeyr amê. Ê, mi hewnî nêşa bivîno, mi şîra to nêşa bivîno. Bonî, hacî, bonî. Yanî o heyecan, tamam. Bonî. Bonî. Kitabê min o sifteyên Diza Sêwrege. Bonî. Ha, Diza, belê. Ê didine Ziwan vinî bo se, ziwan vinî bo se. Belê. To fehm kerd? Ê hîrine, to dî Tayyip Erdoğanî va ya çözüm süreci falan işte. Mi va na findo bibo, na findo bibo. Belê. Yani bu defa olacak. Ha. Evet. Sandalye dewirmiş kerdî. To dî nêbi. To dî hera kesî, ereba kesî lincî de manena ya lincî de. Ê. Tot kenê ya, se vanê? Belê. Se vanê, vanê dê ha dê, tot kerê, dê ha dê. Belê. To fehm kerd? En son kitabê mi zî no rind o. Rind o. Rind o. Rind o. O qîm nêkeno. Defterê min ê şeşî mîyan de zî şîîrî estê, hewna çap nêbîyê. Ti emel kenê, ez wênaya pêrin ra çend tenê? 370 tene şîîra mi esta, mi nêşa bivîno mîyan de, 375. E, ti çî mi hewnî dî, tu nêdîyo yanî? Şeşî ez şewirna weyna pira, qerar zî da. Ya artık, belê. Şîrê to pîyerê zî weş ê, pîyerê zî rind ê yanî. Xo rê, ame mi vîr mi. Telebelixeyda ma de sol dewrimcîya de ma emin kerdê. Sloganê dewrimciliği estê. Bir bana sağımda solumda kıble aramam. Hem kıbledir hem Kabe'dir yar bana bana. Na dêr Denizî bol hes kerdê. Deniz Gezmiş, Allah rehmet kero. Amîn. Pey de mendim no dinya de şarî ra. A kîna kerd, qe nêşinê ma vîra. Ez do rojê nê heyfê ma bigîra. Heps û zûndan, koy û çolî jew mi rê, jew. Qay rojê do ma dimlî do aya bê. Dawa namûsî ya vacim pîya bê. Ma pey di verdaya ser o ma do bela bê. Gawir Îslam, Îsa Mîsa jew mi rê jew. Ma qîmetê ziwandê xwu nêzana. Dayê ma ro kesî dest nêvorzana. Ê ma ma rotî, ma no dima rind zana. Şêx û axa, xayîn wekîl, jew mi rê, jew, jew. Fehm ke keko? Belê. Ondan sonra emin wazenê. Şiwane şorî eminî estê, Farik Hoca, tu ya, 600, ha. Ha, ti hetonê bibînê ez eşkena jo kilam vacê, ti hes kenê, ti hetonê bibînê. Vace, vace, ha. Ha, kilamêk mi zî nê wisar de nuşt bî, ez şima ra vajî embazê. Reyna zî embazêk newe ame, Amîn Aslan, selam keno, ti xêr ame. Mahmut Özdemir, selam keno, ti xêr ame. Hecî Özçelik, selam keno, ti xêr ame. Ramazan Sarı, selam vano, xêr ame Ramazan Sarı. Şems Ersöz Hoca, selam keno, xêr amo. Aziz Datça, xêr amo. Wisif Pîrbav, xêr amo. Rêber şima xêr amo. Mehmet Kaya Fransa ra amoz, xêr amo. Ceyhun, Ceyhun Konya ra mi vatib xêr amo. Şimon ser amê şima. Mehmet Emin Sarı Sarcon ra xêr amo. Xelîl Özçelik Antalya ra xêr amê. Xelîl tiz hetonê şaîro erciyayê şîrê xo biwano, ez kî şima ra dêrê xo ya, kilamê xo ya peyîn vajê. Kêneka ma ya, rindeka ma ya, çêneka ma ya, rindeka ma ya, yo may bîra ya, kênek Zaza ya. Ya hin aza ya, waştî cîran Zaza ya. Yo may pîraya, kênek Zazaya, aya hin azaya, waştî cîran Zazaya. Gilê wisara, gilê sêrdara, varij varona, rindê sarconay. Vilê wisara, gilê sêrdaray, varij varona, rindê sarconay. Yo may pîraya, kênek Zazaya, aya hin azaya, waştî cîran Zazaya. Yo may pîraya, kênek Zazaya, ya hin azaya, waştî cîran Zazaya. Sê tîjê roja ha zerrê mi da, ya sê yo aşma ha çiman mi da. Sê tîjê roja ya zerrê mi da, ya sê aşm rinda ha çiman mi da. Yo may pîraya, kênek Zazaya, ya hin azaya, waştî cîran Zazaya. Yo may pîraya, kênek Zazaya, aya hin azaya, waştî cîran Zazaya. Şima weş û war in. Mi hewnêk dî, hewnêk. A wina dêrî benê, dêrî zî gerek ma bikerê, feqet vengê ma weş nîyo. Ma ancax nûs kerê. Mesela na Fatîma, Adil Siweregî emin kerda, Muzaffer Yigitî beste kerda, bol weş wanenê. Ez zî biwana, to dêr kerd ya, ez o bi dêra biwana. Musade bikerê, embiryanê, embazê temaşoxê ma qusur mewnîyê. Fatîma. Kerimek, Fatîme, belê. Keyneka mehla ma ya, nameyê ci Fatîma ya. Keyneka mehla ma ya, nameyê ci Fatîma ya. Payka bira ya, lê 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 Fatîma. Wayka hewt bira ya, lê Fatîma. Lê lê Fatê Fatîma, ti kotî ez to dima, qandê xatirdê çima, ez atim to dima. Hele bewnîyê porî, ê gumê lewê sûrî. Hele bewnîyê porî, ê gumê lewê sûrî. Veyndanê bê mi bûrî, Fatimê Fatîma. Veyndanê bê mi bûrî, Fatimê Fatîma. Lê lê Fatê Fatîma, ti kotî ez to dima, qandê xatirdê çima, ez atim to dima. Ê çimê reşbelekî, qeda bêro felekî. Ê çimê reşbelekî, qeda bêro felekî. Ez vista çi halekî, Fatimê Fatîma. Ez vista çi halekî, Fatimê Fatîma. Lê lê Fatê Fatîma, ti kotî ez to dima, qandê xatirdê çima, ez atim to dima. O fîstano camsîrî, ê gilê herîrî. O fîstano camsîrî, ê gilê herîrî. Vanê mi dima bêrî, Fatimê Fatîma. Vanê mi dima bêrî, Fatimê Fatîma. Lê lê Fatê Fatîma, ti kotî ez to dima, qandê xatirdê çima, ez atim to dima. Roca payizdê serdî, Veyv kerdî winî berdî, roca payizdê serdî, veyv kerdî winî berdî, ti vanê qey mi hewn dî, Fatimê Fatîma. Ti vanê qey mi hewn dî, Fatimê Fatîma. Lêlê Fatê Fatîma. Êdî nîna to dima, qandê xatirdê çima, fina nîna to dima. Veyv bî şîya Fatîma. Ma dêrî zî kerd. Înşallah ma daha deng, dêrwanê ma do bibê. Înşallah, înşallah. Saet Wella artık îdare bikerê. Saetê tu weş bo. Emrê tu derg bo. Emrê tu hotê çer. Dimlîyê cinêkê ma bonî. Cinêkê ma, yanî cinêkê ma senî, keyneyê ma dewan de bol helak benê. Emin benê, bê zerrîda xo pîyê ci se vano ey kenê, merdimo ke ci nêsinasneno ey zewicênê, perîşan benê, nêşenê heqê xo biwazê, nêşenê vacê ez nêwazena, qelin zî esto, qelin pere zî esto orte de. Belê. Qandê ney mi şîîrê yazî kerd nê keynandê ma ser o. Fehş a, fehş a. To dî keyneyê ke fehş ti zanê çiço, çiyêndo rind nîyo. Raşt a, erebî yo, belê. E, fehş a, erebî yo. Bonî. Kewta şarî dim fehş bîya şîya, kesî nêpersa ti çi wina bîya. Raştê kê ameya, pêrin mi rê va, rîyê malbat û ê xwu to kerdo sîya. Kewta şarî dim ya. Edet û toreyê ma yê verênî, keyner xizimkarê mêrdî vînenê. Çende peyde mendê, çende kor fehmîyê, ganê keynere bi qelina roşenê. Raya rehet dîya qedero vanê, qandê qederdê rindî emegi nêdanê. Nîno hesab, çirê xwu bitewnê, methê xwu danê, zimbêla tadanê. 5 serrî mi wend mekteb qedîna, keynaya vati nêriştê bîna. Kerda malbat rê kerda destirma, hurg sero mi sero bîbî cendirme. Xortê mi dî name Xelîl bî, kar û bardê xwu di hend efendî bî. Gama ma pê dîyê şîyê hewra ser, xwu rê haldê xwu di bi, dewletlî nêbî. Maya Xelîlî amê ma ra ez waşta. Qehwe da ci, şîya kişta ronişta. Maya mi abîyaya methê xwu dana, mi va qey ez mal a, ez a rotişta. Cinêkî worişti şî, winî xemgînî bî. Mi va dayê se bî? Va keyna mi nêbî. Va ez o to bida beg û axlera, ê ke to wazenê, goreyê ma nêbî. Nêşena, nêwetana, vaca ez a wazena. Zerrîya mi qandê ey a lerzena, çîna nîyo, umr o, senî damiş ba, barî bin di menda, nêşa warzana. Demeyê dima mi dî xulxuleyê esto. Mi rê va, qederê to pêrdê to dest ro. Heta nika senî ameyo do winî şiro, qisa pêrdê xo nêşikno kes do. Va emşo xazgûnçîyê to do bêrê, malê der û dinyayî rê wêhêrî yê. Bi pawit, bi şan, herseyê ame, bêfesal û qafgir bi, eywax mi rê. Qewl û qerarê mi, mi ra nêpersay, qelin û emaretî ser o pêverday. Lerzaya, tersaya, mi va ya Rebî, bê merg û Xelîlî nêmend mi rê ray. Xelîl peyhesya bi, çorşme geyra, dûran dûr weynayê, bermayê zerrîya, qayîla xwu bikşa, zewac xo ra merg o, mi nêşa. Mi va Xelîl ya şira. Kewta Xelîlî dim, ma amey cayê. Sere na pêser ma rona dûzanê. Hala hovê çiya cahîl cuhelay şoret û teklema mi ro anê. Bi nê şoret û teklema ez a se mi şa, kê ke nêşa aseno adir de veşa. Kamo ke mi rê vaco hala ti fehş a, na fehşeya se ez hezar fen fehş a. Belê, xoca ercîyaye, Fatma Dalgiç, embaza ercîyayê ma ra, selamê xo to rê şana, vona Fahrî Ergün. Aleyküm selam. Fatîma waye, çimandê mi ser, berxudar bê, Çêrmûgij a. Ez to rê persê ey biwanê, persê ci esta biwanê, Fahrî Xoca. Kamcîn a? Ha, vona se, vona Fahrî Ergün birawo delal, no derdê da giran o, no qamê ma, cînanê, keynanê xo ra xalim cênê. Evet, birawo pîl o, birawo pîl o, no qalin rê da tu se vanê? Yanî vana enê qalin guretişê çênan û keynanê ma ra tu se vanê? Aferîn, aferîn wayê. Nika Ha, kardeşim, nika sa vaca ke. Nika edet û torey estê. Ewropa de zî bî, Amerîka de zî bî, Orta Asya de zî bî. Ama şar nê edet û toreyanê xwu goreyê zemanî ano, ver de ano. Nika ma cinî û keynandê xwu ra tesîrê îslametey zî esto. Vano ya çiar cinî heqî yê, jew şeno çiar cinîya biyaro. Hele Cubelî Ehmed vano ti şendi kê mird kerê se hende şenê cinî biyarê. No zî yeno hesabdê ma tabî, hesabdê cahîla. Halbukî winî nîyo. Cinî û camêrd, sadece camêrd quwet ra vêşî yo. Quwet, fizîkî quwet. Ama aqil ra camêrd cinî aqilîyerî nîyo. Meydandir îşte. Tarîx de çi cinî ameyê, çi çi yönetmiş kerdê, pêro bellî yo. Nika welatê ma de, Zazaya mîyan de ma keynanê xwu sifte nêdanê wendiş. Çi rê nêdanê wendiş zanê? Eyb o, keynê ma şirê senî xorta mîyan kewê. Belê. Keyna ci ya, qandê kênerda xwu rihê xwu dano, warî keno, şino ci rê çîna gîno, va gîno, çîyê bibo se mireno ser o. Labê nefsê xwu daha vêşî tepşeno. Keynek şiro se, ê do bonê keynek ra, ê ney rê şermayeno ney ra. Ê oğlum, ti keynek nêr şirê mekteb se, keynek do cahîl bimano. Keynek cahîl mend tepya, ti do bidê mêrde. Mêrde zî qandê xatirdê ti do bi qelena biroşê, bi perana biroşê. Hele wa şiro dest, leymê destana vanê keyna, leymê destana, ney terbîyesizêrî çîyê çinî yo. Qîmeto ki qeço ki, pîyo ki, kaliko ki, maya ki kênerda xwu ra, qeçdê xwu ra hes bikero, gerek keyna ci nêhelisîyo. A do şiro, çar panc qeçî, şeş qeçî, hewt qeçî biyaro, mêrdedê cahîlî bin de, vistirû dest de, vistewrî dest de, a do perîşan bo, keynek to rig û roj bibermo. Aa, no kêfê pêrdê ci ano. Qehrênê, peydî yenê, tayn zî vanê wa bela nêbo dîya xwu zerrî de ancenê. Coka rê, dimlîyê ma yê aqilî. Ferqê keyna û lacî çinî yo, ferqê keyna û lacî çinî yo. Keynanê xwu wendiş de qîmetê ci bizanê. Senî heqê laca esto, hend heqê keyna zî esto. Mêras ra mehrûm mekerê. Belê. Pîyo bi qedir, bi qîmetî wêrê keynan o. Nê keyna ser o aslında mi bol eminî yazı kerdê. Yanî Belê. Mehmud, yanî, Mehmet Tüzün, keynanê xo ma wêr bivicî. Fatîma wayrê Ez zana derdê ay senîn o. Ma gerek pê ra sorumlî bê, sorumlî. Eynî embiryanê mi nê, wa qe dostê mi bo. Ez o şira vaca birayê mi tîyê se kenê? No halê qeçandê to senîn o? Mi dest ra çî ame ci rê yardim bikera. Mi nêşa madî manewî ez o aqila ci rê yardim bikera. To fehm kerd? Artık dujmeney, merdim kiştiş, qan dawasî. Ama no daha eyb o ya. Ma daha no eyb o ya. O ki kişeno zî jehr weno, o ki mireno zî gunayê nîyo, qeç û qûlê sêkur manenê, ê bênî benê wêrê dijmenî. Ja anê ya finê ra bi hêrs çi. Êla oğlum, wexto ki cendirma şima dew de arêdano, cinyandê şima vero dayê şima ro, dayê şima ro, dayê şima ro, şima kesî vengê xo nêkerd. Ya ama merdimêndê şima, embirîyandê şima, la kirri to çeherê xo nêkewt rezdê mi mîyan. Bê namûs vace ding û padê kiştê. Bonî, pîyê mi, Allah rehmet kero, mi rê çîyê va. Söreg de emin esto, Qilxan esto, Qilxan, dewa Qilxanî. Uca de Seîdê Qilxanî zamay emda mi bi, merdimêndo bol degerlî bi. Ameyê kê ma şîyê. Rocê sefa zanê pêrdî mi rê va Ap Cema. Va juwerî may û cinîya mi xeberî da. Va juwerî Söreg de mar û cinîyerda mi rê xeberî da. Va mi o kişt. Va ez kewta hepis. Va ez şîya Samsun. To fehm kerd? Va Samsun de qerdîyana hurgu roj ma û cinîya ma xeberî dayê, hurgu roj. Heh. Ona göre ma pay biçmiş gerek. Belê. Fahri Ergun Xoca, berxudar ib seba cewab tu, Mehmet Tüzün Xoca von ma qalin dardo wi, yanî heqeten Dêrsim id qalin çin o. Seko tu va o yo edeto verîn ib, hema tê cêyan dewam keno. Ê ma hewna dewam. Tê cêyan de dewam keno, rast e. Fahri Ergun Xoca. He. Şîrê to hazir esta? Ya şîrî bol yê, bol yê, hazirî bana. Belê. Tayn toplumsal, toplumsal. Tayn merdimê ma, Söregijê ma estê, Zazayê ma estê. Merdimê werdî yê, merdimê werdî. Kam yê nê merdimê? Merdimê werdî kamî yê? Ê ke xo ra kemî yê. Çîyêndê ci ê ci nîyo. Pêro ê ey û ney ê. Nê merdimê werdî zanê, çîdê vay ra qîmet danê. Çîyo ke bakalan ra mendo, nêwazenê, rî nêdanê. Xo zengînîya zeliqnenê, menşûra ser o mirenê. Dewijê karkerê dîse zey hulîya qapiz benê. A gam di nameyê ravêro, hendo ki ci ra nêvêro, zey qeşmerdê camêrda dismala vera ci şiro. A qapizey, na qeşmerey. Nêvînê, nêgînê serey. Dêmax ke merdimê werdî, haşa çimdê, xasa çimdê ê panc perey. Di namey, yanî axa û şêxî di namey. Belê. Osman Axa, Silêman Axa. Di namey nê winayîna kenê çarşî rê destirma. Misqalê emel nêkenê qarşîdê hîrê nama. O ki mi dîyo jewo werdî, hendo ki qirfê hera kerdî, egal xo rê nav malayê werdî ra kesî xeyr nêdî. Kes do werdîya arêdo, bero meydan de girêdo, kotî de feqîrê esto, bêro çengandê ci ro do. Feqîra bisnasnê. Belkî aqil bêro sere, bibê êlî rê mostire. Eyar kemîyêk çorşme ra, Aqilî arê de sere. Merdimê werdî îşte di namayarê kutikî, feqîrê, karkerê zeîfê dîse ey bero benê xurt, ey sero benê xurt. To fehm kerd ki, yanî no mindê ma dest o, nê toplumsal sorunê ma yê, toplumsal sorunê ma yê. Ma hetê jew keno, keno, zûrî keno, cihetê çîyê nêvanê, qorzeno şino ci dima vanê la no qeşmer zûrî keno. Ê birayê mi, ti ci rê vace, keko vace zûrî meke, eyb o, yanî ci ri di vace. Nê, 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 îşte nê şîretî mîretî verî bî wextê ma, wextê verî 70 ser ma qeçekî bî. Ma sadece pêrdê xo ra nê, emiryanandê xo ra, girdandê xo ra, ma şermaya, her kesî kesî rê mudaxele kerdê. Jewî zûrî bikerdê, jewî yanlişê bikerdê, îna de o îqaz kerdê. Bi vatê yaw tîyê se kenê, êgan bê ûtîya. Ya, ê nika winî yo, her kes vano bana ne. Her kes vano mi rê çi lazim o. Hele bonîya para senî kar bikera. Se beno? Ti para kar kenî ya tîyê çiçî kenê bîdî zanê? Qeştê xo rê terbîye nêdanê, qeştê xo rê giraney aqil nêdanê. Çunke aqil to de çin yo ki. To zor dawo pere. Ziwanê to bîyo vinî, namê sûkandê to virîyawo. Qet. Ti werdî vîneyayê. Zincî nêveşena ke. Ax pere, wax pere. Ax, ax. Wendeyê ma, ma cahîlê ma wina xirabî yê, wendeyê ma mi rindî yê. Aîleyê beno, qeçanê xo dano wendiş, heta ey dano wendiş. Mireno, jew nîyo, di nîyo, panc şeş qeçî yê. Pêro arê benê pê jew birayê danê wendiş. Beg efendî zî waneno, xo rê keynekênda batilî gîno, şino batî. Tew lolo, ne may, ne pî, ne biray kerdî xo vîra. O zî nê, şermayeno vaco ez kurd a, ez zaza ya. Şermayeno. Ê coka rê, halbukî nê ageyrê welatê xo rê xizmet bidê. Welatê nîna meywe resna û darda xo ra ti meywe nêgîrê se, şar meyweyê to bûro se, coka rê heta se ser ti pey de manenê. Fehm kerd? Nê mesela mîyan de, nê qehwe de, çarşi de ma gerek bi ziwandê xo ya qisey bikerê. Ma pêrê şîretî, pêrê tay olmişîya vacê. Vero yeno mi vîrî, verî roniştê camêrdî, sanikî kotî de merdim, merdimê rindî qalê merdimandê rinda kerdê, ney se kerdo, se nêkerdo. Qeçkîn de pêro aqildê mi dir o. Nika nêşeno vaca kam kutik bi, kam camêrd bi, êk wenda ra. Ya birayê mi. Onun için ma kulturê ma do artık umişê duzanı bo. Bunî aqilî telefonî vîcayê. Bi ziwandê ma ya heme çî beno. Bi ziwandê ma ya heme çî beno. Bu ma şewrna pê de qisey kenê, şîîrî wanenê, dêrî kenê. To fehm kerd? Ê, çirê ziwandê xo ra ma bişermayê? Nika derdê ma, nika winî ma pey de mendê ki him urf û edetî ya, him kişta ziwanî ya ma de kişîlix nêverdaya, ma asîmîle kerdê. Yanî derdê ma bol derdêndo giran o. To fehm kerd? Derdêndo giran. Onun için xortandê ma rê, keynandê ma rê, merdiman namûslîyandê ma rê bol görev kewno. Qirtikê. Ha, yoksa o do winî vinî bo şiro. Hezaran verdê pêxembera ra û verdê dîna ra û ziwanî estê. Çunkî wexto ke dînî çinê bî, ziwanî bî da, ma û pêrdê xo, qeçê xo pêd qisey kerdê, vatê bê ûtîya şo uca jew, panc, şeş. Êno ziwan hezaran, se hezar serr o esto se. Ame, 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 ame qewmdê ma de ma vinî kerê. Yanî Apê Fahredîn. Saet weş. Serdar, Serdar Ercîye, Keremik. Mi va binê zeman mi tayn, eger se yo pêr şima çin se, e wazina binê xwatê mi esta. Belê, belê. Ez pawit, mi pawit Fahri Ergun qiseyê xo biqênê, ez vaj yo pers ez cenab tur bikir û ez yo kilama newî honc vacir, ma programê xo êr ben sere, ben tamam. Tamam. Tamam, Fahri Ergun, ma hema zaf rê qise kên, ma zaf rê hema hewnê tu guştarî kên, înşallah hema emir derg saet weş bido tu. Berxudar bê. Êk kerdê, êk ma temaşe kerdê. Allah hemin ra razî bo, Allah quwet bido îna. Îna dawada xwu rê, wêr vîcayîşî rê, çoşmedê xwu rê, örnek bîyayîşî rê sebeb bê. Pêro weş û war bê, umro derg bi, ganweşey û kêfweşeya hemin rê wazena. Bimanê weşey de, şewa şima xeyr bo. Wellahî şewa tu xeyr bo, hema emir derg saet û weş bido tu, Heq razî bo. Serdar erciyayê, keremê ke tu, persê min a peyîn ina, xebatê şima, dernek, mesela ma vaj sê pîyeserok, yanî dergî, yonz kî semêd zon ma ya dernegê, kitab mitab ser xebat. Yonz kî ma vaj sername, takvîm, yanî sername, seraname falan, inî çî gurê şima est, eşkên keremêk vajir. Ma emser xêr ser yo sername ma virazên, bütün Sarcon id û eyg Zazay do bî veya kîyê bî, ma wazên vilak. Ini sername ma Zazakî yo. Yanî namê aşmon, namê ruejon, ini ma Zazakî yo sername virazên, Tirkî tira von takvîm yanî. Xêr ser ma Gaxona pey, Gaxon xwu ra ni Gaxon TV, ma vaj Gaxona pey, hey ma başli ken, serrê ma ya newî başli kena. Dest pê kena, serrê xwu ya newî ma wazên yo takvîm viraz û miletê xwu ra viraz. Tabî pê zon xwu ya vin, pê zon xwu ya viraz. Yoz ma hela bîn ma binê qal kerd, binê qisê ma kêm mend, ma wazên yo arşîv semê înî şaîrwon ma, ey yazar ma, ma Tirkî vaj, ma Zaza ma nizon vaj, biko tu ma, nuştewanê ma, ey nuştox ma, yanî ew nuştox ma roman nusen, hîkaye nusen, şîîr nusen, enon iz ma wazên kitabon yin pêron zerrê dernegê ma yo kultur şeklîyle ona yo ref pêron ma biyar sirasnikerdiş. Ona qede yo kütüphane, yo cem ma, yo proje ma z est. Tabî inî tik têna nê, yanî yo rêf ma von Zaza, yanî o rêf ma, o rêf yin ayrî, ama dünya klasikleri ben, sonra kitab bên, ey z ayrî yona rêf. Aqid yo çî ma z est, yo ini teqwîm û xêr ser festîval ma hê hotin kerd, ma hê heştin iz emser kên. Înşallah. Ti zon. Ser erciyayê, ez huzur ini milet id vona kî, kitab min o verîn, kitab mi het est, kitab didîn iz înşallah nizdî ra vijyen. Rona hazir aslında binê madî sorun bi. Qismen hema dewam iz ken ama înşallah ez vejina. Ama ez ew çax şima eger ona yo kampanya roynir, vaj ma wazên şaîr ma, nuştixwon ma, dernegê ma ardimcî. Ez söz, her kitab xo ra 10 hebê şima şawe. 10 heb kitabon. Ez peron kargo yüz dona. Ma nuştoxon xo pêrun ra wazên. Yanî etya ene pê Gaxon TV ya ma xeber bid pêrun, ma pêrun ra wazên. Wa kitab pêrun ew rêf ma bib, ew rêf Zazakî bib. Belê, şima sobna eşkên, mesela sayfayê şima nîyo, sayfayê Sarcon êse, şima eşkên ona kampanya zî bikir. Yanî inî zî yo xebata yanî. Ke Mehmet Resul, edîtor ma, Mehmet Resul Hacı Bekiroğlu. Bu edîtor ma, înşallah yo sayfa, înternet sayfası virazen. Îca diz ma çi xewat bî, ma îca xewatê xwu virazin kî. Mi va namê nî Amazon iz va, nî ma zik newi seçmiş bî, ma binê kêr newi. Ke xwu ra on emin başkon ez a, başkon yardımcısı Zekeriya Gökçe, Mehmet Koç iz sekreter ma o, Muhammed Resul Hacı Bekiroğlu sayman ma o, İshak Özçelik iz yönetim kurulu asil üye ma o. Nî ponc heb ma asil, ponc heb iz yedek. Denetim kurulu ma zî hîrê heb asil, hîrê heb yedek. Ona qede hîrê sêr hetonî 24, 2024 ma görev kên, eya pês Ma wazên görev genc ma bîk, têna înson ma bîk, wa ver bêr, wa kultur ma, doyê ma. Yanî Sarcon ina yo özelliği ma esta. Ma tirkî vaj, kendi yöresinde kurulan, kendi yöresinde çalışma yapan, kendi yöresinin bütün güzelliğini ortaya koymaya çalışan, gayret eden tek derneğiz biz. Yaşayan tek derneğiz. Mesela tîya ra millet şina İstanbul, şina Ankara, Muşlular Derneği, işte Bitlisliler Derneği, Samsun, Tokat Derneği. Ama ma cey xwu d, herundê xwu d, kuyon xwu ya, warê xwu ya, cey xwu d ma enî kultur xwu ma yaşatmış kên, aw yo fêrq ma wo. Ma ona qede vaj. Belê. Serdar Erciyê, qalê tu somna esta, mesaj tu somna est? Selam kena bütün ey guştarê kên, ey sîyer kên, pêrun ma selam ma pêrun ir est. Aw mêmon tu selam ma zaf cir est. Program tu hayırlı. Allah kemonêz tu med. Tu zaf mon ma de, tu zinî programon zaf bik. Ma zaf sipas kên. Berxudar ib, berxudar ib, Humay tu ra razî, tîya ra heton Sarcon selam û kilom, ama meşu yo deqe vindir, ez onc yo dêrê xo yak mi mayîs 30ê yed mi nuşta, ez ey vajê, o ma pîya program xo gên, heton ina saet embazêk ma guştarê ke, pêriz yo bi yo, belkî ma vaj kilîtî omarî yin, yanî sayî. Omarî yin kêm ib, ama pêriz xoce, akademîsyen ib, siyasetmedar ib, şaîr ib, pêriz embazê o qede. Çi ey bên, çi ey ge, hanî ma vaj normal înson ma, pîrû pîyaz ma înson, şima pîrû pîya zaf xeyr û selamet amê program ma. Bütün însonon ri silom ma est, pêriz qîmetlî, pêriz ma cir hurmet kên. Yoz ez ina vaj, yanî zaf imaz ma, ma nizon, yanî belko cey ma ra nî, belko emin ma ra nî, ama aw hîsik ma yê yaşamış bên, aw zerrê ma aw adirik est, ez ona zerrê yin diz est, era ez zaf yin selam kena. Aleyküm selam. Pêro pîya yo qîmetlî, înşallah ma programa xo sona dewam kên. Ez vacir kî bê vera mi bê. Ti şikina visnê xwu ra, ti qe hend yers bîya mi ra. Ti piz bîya, ti tiz bîya, ti yers bîya, sera şîya. Ti tiz bina, ti piz bina, ti yers bina, sera şina, sera şina yar. Ti gerê xwu kam ra gina, ti lemê xwu kam ra gina. Zerrê mi tu ser pêşina, zaf bêşina, zaf helyena. Zerrê mi tu ser pêşina, zaf bêşina, zaf helyena, zaf helyena yar. Bê ma pîya şi pîya bindarî, cîron Zaza nêken yarî. Bê ma pîya şi înê Xatûn, înê Patil, înê Zavîl. Bê ma pîya şi înê Xatûn, înê Patil, înê Zavîl. Bê rindeyê mi. Ti nerm bise, ti germ bise, ma pîya qise kên sed ra se. Ti hin bê tîya bê vera mi, bê rindê mi, bê ganê mi. Ti hin bê tîya bê vera mi, bê canê mi, bê ruhê mi. Ti hin bê tîya bê. Bê tîya bê. Weş û war im. Şima zaf bicî. Saet weş, saet weş. Tim tim weş û war ib, o veng pîyo weş, tim mon ma de. Şima çimo min ê, mi zerr û cîger ra va, çimi dest ra mi, wişka wişk, inî îmkanon ra. Inî kilamê mi rê mi nuşt, yo tenê yo hunermendo kurd, yo dêrê mi wenda. Nizdî ra yê kira mêmon xwu CD veta, yo kilamê mi wenda. Heq ci ra razî bo. Ama ma zafê milet a o qirîya ma binê zaf yo bîno ra hes nikên. Ma binê hesûdê, Zaf însan est, mesela, yanî sirf yo kitab Mehmet Kaya nuşt diye nîgen niwonen. Sirf yo kitab Macîd Cîro nuşt nîgen niwonen. Sirf yo kilam ma seba vaj. Fikir mi ra nû sirf, sirf fikir mi ra nû tawanbar. Sirf fikir mi ra nû xirabî yo merdim. Ene sîra fikir one sîrayet bütün partîyon bû. Ez rexnê xwu, ez eleştirê xwu dona ma diz est. Mi çin ama ma diz est. Eger ine raşt nîyebse, Elî bira, ez yo çî vaj. Elî bira, Elî bira, ez yo çî vaj, ez înon kena, yanî inî vatê tu elbet doğrî. Ama inî niweşî evona vera vera mo ma ra vigên. Yanî ma raşt ra ma ona yo bînon ra emnê kên. Ama inî niweşî tu dî sinîg yo qij newe ken pey ya, yalpalamiş ben, ona newe ginen er wirzen wi. Ma zanî ki aw durum id, evona inî niweşî ma çond ver şi, ma çond zaf binus, inî mo ma ra vigên na rey, inî wendox ma, inî nuştox ma, yo bînor bên destek, yo bînor bên yardimcî, dana ver şin, dana ben hol. Ma en, yanî zerrê ma ra en yen, ma yin ra z ina wazên. Belê, ti weş û war ib. Tîya ra heton Sarcon, tîya ra heton welat Zazayon, tîya ra heton welat Zazon, tîya ra heton welat Kurdon iz, tîya ra heton welat Tirkon. Kom awo komca, komca bên ija ra. Selam û kilam. Ez şima ra hes kena. Pêrû zon rind, pêrû kilam rind, pêrû şîr rind, pêrû însan rind, têne hesûdê rindî ya. Hesûd mebên, yo bîno bisînên, zon xwu bisînên, xwu ri wahar vejên, xwu ri wahartê vejên. Cinî yo, xuert o, kênê, pîyer û pîya însan, hem cinî bên, hem carmîyet bên, hem qij bên, hem pîr bên, hem kal bên, hem seyîd bên, hem şêx bên, hem sofî bên, ama yo bîno ra hes bikên. Hetonê yona rey, bavêk Macîd Cîron bên, Macîd Cîron şima ra hes ken, hetonê hona rey. Hetonê yona rey. Şima zon program ma, eynî wext xwu Gaxon TV YouTube kanalî yi est. Gaxon TV binusên, Gaxon TV YouTube yen şima ver, ija aza bên, yanî üye bên. Aza bên, wahar zon xwu vecên. Ene Macîd Cîron hetonêk memir, Zazakî qise ken, Zazakî nusen. Ene Macîd Cîron sifta o cê zon dadî xwu ya. Esla yona ca nû. Komo xelet ib, Macîd Cîron tim tira vat, tinî erebon xwu hafiz ya, tim iz vat xatir bi şima. Ez xeletê ça vîn îcad nîya. Ez xeletê ça vîn îcad nîya. Min xwu z bin çoy ra ronînona. Çerray çoy ra nêtersîya. Nameyê yi KKK bina, ÇKK bina, ZKK bina, ferq nêkerd. Nameyê yi TC bina. Ez raşt vona, ha pê raştê da. Komo raştê von tim têno, wa ez têna, hum ez têno. Ez raştê ra vona, quwet xwu raştê ra gina. Şoy şima weş ib, bimonê weşî, hetonê yona rey, xwu vîra mekin, aza bên, aza bên Gaxon TV.